Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, liuhusi Diresaun Jerál Administrasaun Finansas, dezamina Lei Estatutu Funsaun Públika, espesífiku ba Kódigu Étika no Prosesu Disiplinár, no Dekretu-Lei Rejime Promosaun Pesoál ba Karreira i Administrasaun Públika ba funsionáriu ministériu nian rasik. Diseminasaun Lei númeru 5/2009, loron 15 fulan Jullu, kona-ba Estatutu Funsaun Públika, espesífiku ba Kódigu Étika no Prosesu Disiplinár, no Dekretu-Lei númeru 5/2019, loron 27 fulan Marsu, kona-ba rejime promosaun pesoál ba karreira iha administrasaun públika ne'e hala'o iha salaun INAP Comoro, Tersa ne'e. Diretór Jerál Administrasaun no Finansas, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Hernani Viterbo Soares dehan, ne'e programa ministériu nian hakarak disemina lei ne'e ba funsionáriu sira, nune'e bele aumenta sira-nia koñesimentu. Ya, ida-ne'e programa ministériu nian, iha Diresaun Jerál Administrasaun Finansas. Ita hakarak atu disemina lei ne'e ba ita-nia funsionáriu sira, atu sira bele aperfeisoa di'ak liután sira-nia koñesimentu kona-ba lei sira ne'ebé ke em relasaun ho administrasaun públika Estadu Timor-Leste. Hernani akresenta, disemina lei promosaun rejime karreira iha funsaun públiku ne'ebé funsionáriu sira sei partisipa. Tanba tinan-tinan KFP loke oportunidade ba funsionáriu atu partisipa iha konkursu grau nian. Iha fatin hanesan, Anita Tavares de Jesus hanesan oradór husi KFP hateten, tinan-tinan sempre halo prosesu adisionál ba irregulares ne'ebé funsionáriu sira komete. Tinan-tinan halo notifikasaun sai ba instituisaun sira atu haree forsa de traballu, liuliu sira ne'ebé profesór sira ne'ebé tama iha reforma. Atu nune'e instituisaun, liuliu hanesan Ministériu Edukasaun, bele halo planu para atu nune'e bele profesór sira ne'e bele reforma i oinsá nesesidade para atu bele preenxe fali forsa de traballu ne'ebé instituisaun rasik nesesita, liuliu ba iha profesór. Kona-ba funsionáriu públiku ho ajentes husi instituisaun sira nesesita sira-nia nesesidade iha forsa traballu, tenke iha planu atu bele rekruta ou iha planu ba ajentes administrasaun públika iha instituisaun ida-idak. Jacinta Siqueira, STL News.